Tantae vos generis tenuit fiducia vestri. Iam caelum, terramque, meo sine numine venti, misceire tantas audetis tolre moles, quos ego. Sed motos praestat componere fluctus, post mihi non simili poena commissa luetis maturate fugam regi quaec dicite vestro non illi imperium pelagi saevum quae tridentem sed mihi sorte datum tenet illa mania saxa vestras eure domos illa se iactet in aula aeolus et clauso ventorum carcere regnet